Hello, welcome to my YouTube channel, another vlog. हम लोग अभी जा रहा है रायसिंगराम की। मैं इसमें पानी अभी भर लेता हूँ और हमें आगे पानी नहीं मिलेगा। गाइस, 2 घंटा से लगातार हम पैदल मार रहे हैं अभी। ये रहा अपना लोकेशन, सब लोग आ रहे हैं अभी, नज़ारा। या, बहुत अच्छी सारा से ईदी का फल दे रहा है। Haimena ze kelum lei, i zene nang kachuna ka bambe bam ze Raisingram kacheube ge i la lei. Nangnui ke kieme ne ngaume du la lau, ngau makme du la lau lei. Nang ka pi le lo achai ge ki ramme lamui lei. Zai i chuna ka kelum kitai ge lamui. Mai, henei mipui ibe mai zalo mai ge, i ne Raisingramme kelo ndaikum ngau i mei be salia i nei lei. Ziemmena kecham runne zai, heki du kechein runne lei, maki du ma lei, kelak mengeu runne lei. Kagene, penui lung i lu, penui telung tak i lu, ntia lu, nchi lu, be i ne, mimi kene ngau chang ai lu ze, misui kesang lei. A lung i, a sui i, a lung temi, a sui temi, nam kechein runne lu ze, i lung chibe tak, i ne ngau pat te lei. Nangnui ngau makme, chi makme, tat kai makme leine. Mpui ki du tat di kesang, ziemmena ramme sa de ga timpat ki lei ki, eu lei timpat ka ki kesang lei, kagene mpui ki zai i kesang, tat di sang, henam kang hegei ri, kelo wangchang ai dai ga, misui katemi be tak, kelo nchi kesang lei, heki ramme lungbe tak ramme du ntia kesang, tewsak du ntia kesang lei aige, wangchang ai lu, a lung wangchangbe, i ne nangnui chu si tawai neibe, apau Raisingramme gu de lei. Zai, a lam gene i ne, Raisingramme ndai zeu ze, pe ki ge bam mak ge, hela lame, bam mei, heta tew ze bam mei, mâ tew mi se du, nangnui ram du sawai salau ze i ne a lam gene kia mai de lei. Nangnui ram i kesang de lei, tat chang ai lu ze. Mâ tau ngau mak ge, chumai ngka anui bau, aige ngau zalo tew rangge wangchang ai lu ze. Mâ tau ngau mak ku ramme, ngau neibe ne, ncha ze wang ai lube luigum ze, mi lung chi sang lei nangnui ram ngau ai lu ze. Mi lung wangchang sang lei, ndai tew ze nangnui bau, nangnui kelo du ncha mak lau. Ge ze nangnui kelo ge wang ai dai lau ze i ne a lam gene kia mai lam lei. Zai aige nangnui bau kakelumbe ki ge lei ze nangnui ranchi ze nangnui kelo chei ze bam se du nangnui bau na gai se lau. Chumai nangmai herapui ne keyibe peikeu ai gu lei. Chipau mai zaine nangnui bau ning dau gu lei ze i ne rangchang gai de lei. Samkat ge, aige hezieme kelo ge, henam tewbe ge, chei du cheilangme ram da. Gari de gu chang ma, mipi ne, kunta kakena kechum tat kaibe ram ku lei de lei, ai de de. Mi ki tewchube du, tinpi ramme nang kakaibe ngaube du, aigene kunta kakena kechum tat kaibe bam ne penui bau, henup dui pei ze, kun pasinabe heke. Heta tew ze penui bau fu wang kau de lei. Pechai pechu tingkai ibe chunang ka lumbe ting lei, kagene lum mak lei ha pau ge. Tingkai ne zui. Natural beauty. Tingkai, tingkai. Bam mi kesang de lei apau ram ge de. Aine kamai ra da. Haimena du kelum da.